Y Ddwy Chwaer. Pennod 1. Ffeithiau Hanesyddol. Yn y flwyddyn 1536, yn ystod teyrnasiad yr anwadal a'r niwdlawn frenin Harri yr Wythfed, pan nad oedd diogelwch dynion a meddiannau ond drychfeddyliau gogyneddus yn ymddangos yn unig ar glogwyni, breuddwydion y nos, neu anhofran a'n gwaelodion cymoedd, dychmygion y dydd, i proffwydi a beirdd, safai y bwthyn isel cyffredin a gwledig yr olwg arno ar lan y môr ar ochr dwyreiniol Kent. Yr oedd ei sefyllfa yn unig i'r eithaf, y môr eang o'r flaen yn chwythu ei ywyn i fyny i'w ffenestri, a chri y tonnau oddi dano. Wrth ymosod ar y creigiau ysgythrog ac oesol, yn peri i ddaear a nefoedd ymddangos a naill yn gwgu a llall yn crynu o arswyd. Yr oedd yr holl olygfa gan fynychu yn peri braw a synedigaeth. Yn eistedd ar y ddaear las o flaen y bwthyn, ac yn edrych allan an awyddus a chraff tua'r môr, ar fonwes aflonydd, yr hwn yr oedd pelydrau olaf yr haul yn awr yn disgyn, yn lleddol-weddog. Yr oedd dwy ddynes, gallwn eu galw yn ddwy foneddiges, yr henaf oddeutu un ar hugain oed, yn ddynes ieuanc, Prydweddol iawn yr olwg, ei gwyneb yn brydferth a theg, ond yn bur llwyd, ac yn dwyn arno argraff o brudd-der diamheuol. Yr oedd ei phen yn gorffwys ar ei llaw, ei llygaid tyner a llawn yn llaith gan ddagrau, a'i gwallt yn disgyn yn gydnau anhrefnus oddi dan ei het wellt. Llangces annwyl yr olwg arni oedd y llall, prin yn bymtheg oed, ei gwyneb o'r bron fel gwyneb cerib, a'i gwên lawen oleu ysgyfan galon, anffurfiol gwrth gyferbyniad neilltuol i'r difrifwch dwys ei chwaer. Mari, meddai y flaenaf, rwy'n ofni na ddaw Ernest yn ôl heno. Rwy'n methu yn deg â darganfod y bad, ac y mae fy ysbryd yn ymollwng wrth feddwl treulio oriau methion y nos hon eto, at y pedair o'r blaen, heb ei weled. O Mari, y mae y peth enbyd i fod yn rhwym wrth un y mae ei fywyd wedi ei fforffido i'w wlad, pob cam iddo hyd llwybr llawn o beryglon a'r bywyd y mae yn ei arwain at ei wneuthur yn ogered i warth sicr, ac o bosibl i angau gwareduddus. Mor annioddefol yw meddwl fod fy annwyl, fy ngymar Ernest, o'r hwn unwaith a drowai mewn llysoedd gwychion ym nghwmni pendefigion arglwyddi yn uchaf o'r rhai uchel yn cael ei edmygu gan bawb a'i gwelent, ei fod yn nawr wedi ei darostwng mor isel ag i fod yn forledr, yn fradwr i'w frenin ac i'w wlad. A gwobr wedi ei chynnig am ei fywyd a'r rhai unwaith a ymdorheulent yn ei ffafr, ie, yn wir, a lyfent y llwch oddi dan ei draed yn awr fel cynifer o helgwn yn ei erlid ei goreu. Y mae ffawd hyd yn hyn wedi ei lwyddo yn ei angerethau, ond y mae gormod yn diheu am ei dinistr ac yn sychedu am ei waed, iddo allu dianc ar ei cynllwynion lawer yn hwy. O'r annwyl, mor dir boenus ydyw fod yn sydd yn cael ei garu mor angerddol yn cael ei amgylchynu gan y fath peryglion, ac i feddwl bob tro y bydd yn troi i ffwrdd, y gall mai heno fydd yr olwg olaf arno. Erbyn hyn, yr oedd ei theimladau wedi ei llwyr orchfygu, a'i dagrau yn llifo fel dwfr gwlaw hyd ei gruddiau gwelw. Tra y ceisiai Mari ei chwaer trwy bob tynerwch y medrai ei arfer, lleddfu ei gofid a chwalu yr ofnau yr oedd ei chalon ieuanc ei hun yn cyfranogi yn helaeth ohonynt. Cedwch eich ysbryd i fyny, fy annwyl Kate, meddai llynges serchog. Fe ddaw Ernest yn ôl eto, chwi gewch weled, ac yna ni a aferwn pob dylanwad a fyddo bosibl i gael ganddo roddi y gwaith hwn, a sydd mor annioddefol o darostyngol a phoenus iddo ef ac i ninnau i fyny. Sychwch eich llygaid anwylaf, Kate, meddai gan ychwanegu, oblegid gwelwch, gan gyfeirio tuag at gilfach neilltuol rhwng y creigiau. Dacw fad! Y boneddwr ieuanc sydd wedi talu ymweliad â ni yn ddiweddar. Peidiwch gadael iddo eich gweled yn wylo o ran gallai ofyn yr achos o hynny, a gwyddwch nad allem egluro iddo. Mewn ufudd-dod i'w chwaer, ceisiodd Kate ymdawelu, sychodd ei dagre, a thaclodd ei hun ychydig ar gyfer ymddangosiad y dieithryd ddyn oedd yn awr wedi teirio ar bad, yr hwn a gylymasai wrth delpyn o'r graig, ac yn dringo i fyny atynt gan neidio fel ewig o ddant i ddant i'r ysgythredd. Yr oedd llygaid Mari yn ymbelydru o lawenydd plentynnaidd fel y gwyliai ei symudiadau, ond yr oedd gwedd ei chwaer yn pruddhau ac yn dwysyddio ac yn ymlygu baich o bryder yn gorwedd ar ei hysbryd. Gan droi at ei chwaer, dywedai yn frysiog, Mari! Waeth i mi gyfaddef, nid wyf fi yn hoffi ymddangosiad dieithriaid yn y lle hwn, gall dwyn gofid, nid am fy mod yn ofni hwn y sydd yn ymddangos ac wedi profi ei hun mor garedig ac annwyl, ond y mae hyd yn nod cysgod dyn yn y gymdogaeth hon, y cyffroi ac yn dychrynnu fy nghalon. Deuwch i'r tŷ, fe ddengys. Hynny nad ydym yn dewis ei roesi. A chan dywedyd felly, hi gyfododd ac a dynnodd tuag at y glwyd wial fechan ar gyfer y drws. Gwelodd y gŵr dieithr hi yn ymsymud, prysurodd ei Gymru ac yr oedd yn union ar ei phwys. Aeth Kate hebio iddo ac i'r ardd, gyda moesymgrymiad isel, ond arosodd Mari wrth y glwyd. Ar y cyntaf, petrusai pa un a wnâi ganlyn ei chwaer ai peidio. Ond gan fod edrychiad siomedig a gwedd erfyngar y dyn dieithr yn apelio mor gryf at ei thynerwch a'i chydymdeimlad, hi arosodd. Nis gallaf dioddef iddo gael ei glwyfo gan ymddygiad oeraidd fy chwaer, meddai. Ni wna rhyw dair munud o ymddiddan ag ef lawer o wahaniaeth, ac awgryma iddo beidio dyfod mor aml. Ond ymestynnodd tair munud Mari i yn agos dair awr. Amlygodd ei dymuniad ar iddo beidio cymryd y drafferth i ymweled â hwy felly mor aml. Ond yr oedd yn rhy hawdd deall mai nid o helaethrwydd ei chalon y lleferai ei gennau y geiriau hynny. A phrydnawn drannoeth, gwelid y bad bychan yn cael ei rifo i'r un gilfach â'r dyddiau o'r blaen. A Mari, fel cynt, yn anghofio holl neilltuolion a pheryglon ei sefyllfa yn gymdeithas synhorfygol y dieithdyn boneddigaidd ac urddasol. Yna, pan ddelai yr hwyr, byddai y bad yn llithro ymaith yn lladradaidd hebio i drwyn y graig, a Mari ar ymyl y clogwyn uwchben yn ei wylio ac yn chwifio ei nostalch gariaidd Rhifwr llawen. Dychwelai oddi yno i'w chartref bychan ac i'w gwely, ac ehedai ei meddwl ymhell i'r dyfodol hyd feysydd mellonog breuddwydion teg. Yn ofer y cymhellai Kate arni ystyried perygl y gyfellach hon. Yr oedd yr ymgydnabyddiaeth wedi dechreu mewn ymgyrchiad a rhoddasai y chwaerydd Kate yn arbennig mewn dyled drom i'r gŵr dieithr, yr hwn hefyd a dygai Mari bob amser yn rheswm cryf, dybiai hi dros beidio ymddangos ac ymddwyn yn angharedig. Roedd y boneddwr dieithr wedi achub bywyd annwyl ac unig blentyn Kate, baban blwydd a hanner oed, rhag dyfrllyd fedd, pan yn anffodus rhyw ddiwrnod y cwympodd dros ymyl y graig i'r môr. Roedd y gŵr ieuanc yn rhwyfo o gwmpas yn ei fad, Pan y tynnwyd ei sylw gan ysgrechiadau torcalonnus y fam, a gallodd dynnu i'r fan yn ddigon buan i achub y plentyn oedd ar sodi. Daeth i'r lan a'r trysor gwerthfawr yn ei freichiau, a'r cyntaf i'w gyfarfod, wedi sangu o ohono ar y traeth ac i diwallt ei bendithion ar ei ben. Oedd Mari. Safai yno ger ei fron yn darlun o brydferthwch ei gwallt gwyneu godidog a nofio yn yr awel yn gydynnau gyfoethog oddi amgylch ei gwddf tlws a gwrid tyner, ei gwyneb teg wedi ymgodi i'w lanw uchaf ar flaen y storm y pryder a'r dychryn a daethai drosti. Gan dybied mai rhyw bysgotwr a daethai mor amserol i achub y trysor colledig, a chanfod y fam o dwylaw yr hon y llithrodd dros y dibyn wedi ei llewygu gan ddarllen, rhuthrodd Mari ymlaen i'w dderbyn oddi wrtho. Ond pan welodd o'r blaen dyn dieithr, tal, golygus, boneddigaidd, yn gyflawnder nerth a harddwch dynol, rhuthrodd tôn o orid tanbeidol dros ei gwyneb teg. ac o'r bron na cheliodd yn ei hôl. Cyflwynodd ei cymwynaswr hael y bachgen diniwed iddi gyda gwên swynol, yr hon ar unwaith a dreiddiodd i dyfnderoedd calon y ferch bur. Roedd Edward Seymour, canys felly yr oedd ei enw, wedi ei dwyn i fyny yn nghanol y prydferthion o waed a bonedd. Yr oedd wedi arfer byw yn mhlith bendefigion ac arglwyddesau. A throi mewn llysoedd, ond erioed ni welsai greadur mor deg, mor bur, mor annwyl â'r un yn y wisg wledig a chyffredin yn awr o'i flaen. Yr oedd ei hedrychiad gwylaidd a gochelgar, a'r argraff o diniwedrwydd pur ar ei gwyneb, yn ffurfio gwrthwynebiad nodedig i eofndra neu fersyndod eraill y buasai efe arferol â hwy. Fel yr oedd y darlun tlws yn awr o'i flaen. Iddo ef mor newydd ag ydoedd dymunol. Hwn oedd cydgyfarfyddiad cyntaf Mari â'r dieithr ddyn. Pan darganfyddodd y boneddwr fod y meddwl y daethai o hyd iddo fel hyn mor damweiniol, lawn mor swynol â'r corff, felly yn breswylydd deilwng i'r palas gwych, Synnwyd ef yn dirfawr. Nid llangces gyffredin fodd yn y byd oedd yr un yn y wisg wledig, a'r bwthyn isel ar lan y môr, ond benediges berffeithiedig, moes yr hon oedd wedi ei ffurfio yn y gymdeithas uchaf a phuraf, a'i grasau o ymddygiad wedi ei blannu gan law gelfydd, Ond yr hyn a'i swynai ef yn hollol orchfygol ydoedd, fod y cwbl hyn dan orchudd gyflawn y gwyleidd-dra a'r ledneisrwydd benywaidd mwyaf swynol. Roedd dyddiau am fyned hebio, ac Edward yn ymwelydd cyson â'r bythyn unig. Roedd castell ei dad, Syr John Seymour, o fewn rhyw ddwy filltir i'r lle. Roedd yn amlwg iddo fod rhyw dirgelwch yn aros uwchben haniad a sefyllfa presennol y chwiorydd hyn, ond yr oedd yn amlwg ei bod yn dymuno cadw eu cyfrinach iddynt eu hunain. Ac yr oedd ynte gan hynny yn ymfodloni ar fwynhau y munudau dedwydd yn y gymdeithas. Heb geisio gwybod yr hyn a aethai hebio na threiddio i'r hyn a deuai. Yn hwyr un diwrnod, rhyw gymaint o amser ar ôl ymadawiad Edward, pan oedd yr awyrgylch yn dywyll a llaidd, a'r ffurfafen yn gymylog a bygythiol, gellid gweled llethr bychan chwimwth, carpiog. yr olwg arno yr un pryd, yn llithro ymlaen gyda'r lan, yn agos iawn i'r graig, oddi wrth yr hon, gan mor rhydd goch a thywyll ei hwyliau a'i chraffau, nis gellid ond yn brin ei adnabod. Nesaeai yn lladladaidd, nes o'r diwedd dyfod ymlaen i'r gilfach y soniwyd amdani. Yna taflwyd angor yn ddistaw, rhoddwyd cwch bychan allan, yr hwn yn union a gyfeiriwyd tua'r lan. Yr oedd Kate yn gwylio yr holl symudiadau â llygaid pryderus, a chyn pen munud o'r bron wedi darganfod pwy ydoedd yno, roedd ar y traeth ac yn mrechu ei gŵr. Fy anwylaf Ernest! meddai. Mor angerddol o bryderus yr wyf wedi disgwyl amdanoch. Nid oes gennych ddychmygu mor druenus wyf wedi bod yn ystod eich absenoldeb. Buoch yn hwy y tro hwn nac erioed. Fy annwyl Kate, meddai ei gŵr, rhaid i chwi beidio rhoddi lle i ofni gweiniaid a phlentynaidd. Yr wyf wedi gwneud taith feiddgar a rhamantus y tro hwn, ac os gwena ffawd arnaf heno, ni a dygwn i dir lwyth mor werthfawr ag un a groesodd y cyfyngfor erioed. Brysiwch, fy ngwyr, meddai gan droi at y cryw. Gwniwch popeth yn barod, a chyfarfyddaf â chwi ymhen awr wrth ogof y cawr. A phan fyddo popeth wedi ei orffen, allan â ni drachefn i'r môr, gyda'r un lwc ni a obeithiwn ac a'n dygodd ni yma. Ochneidiai Kate wrth feddwl am yr ennyd fer a roddid iddi i fwynhau gymdeithas ei phriod annwyl, ei hanwylaf Ernest oedd iddi yn dymuniad ei llygad, am bopeth yn y byd. Ni wnâi, pa fodd bynnag, aflonyddu ar fwynhad y munudau gwerthfawr hynny drwy ollwng ei gofid allan, ceisiai ei gorau i ymddangos yn ddedwydd. Edrychwch ar ein bachgen tlws, meddai, mor felys yw ei hun. Onid yw yn alarus na chewch ei glywed yn galw ar ei dad? Roedd wedi dysgu llawer o eiriau iddo er pan fuoch gartref o'r blaen. O Ernest, wyddoch chwi bum bron a cholli yr angel bychan? Buaswn wedi ei golli oni buasai am ryw ŵr dieithr a danfonodd rhagluniaeth i'w achub imi. Roedd yn safn dyfrllyd fedd o'r annwyl. Yna adroddodd yr holl ystori. Dywedodd yr adnabyddiaeth a gawsant felly ar Edward Seymour, ei ymweliadau mynych â hwy er hynny, a hoffter ymddangosiadol Mari ac yntau o'i gilydd, a'r holl ddigwyddiadau bychain a gymerasant le i dorri ar unffurfiaeth ei bywyd unig ar ei ymadawiad. Ymgasglodd cwmwl ar ail Ernest wrth iddo glywed am ymweliadau Edward Seymour. Gall fod yn hollol anrhydeddus, meddai. Ond y mae y rhai hyn yn amseroedd enbyd, yn amseroedd pan y mae esiampl cylchoedd uchel yn llygru moesau bobl ieuanc. Dylai Mari fod yn ochelgar iawn i ffurfio cydnabyddiaeth agos â gŵr hollol dieithr fel hwn. A chwithau, fy anwylyd, dylech feddwl wrth ganiatáu i'w ymweliadau barhau, y gellwch felly agor ffordd i'm dwyn i i'r dalfa, a hwyrach i dinistr anamserol. Cydymddygwch â'r unigrwydd a'r ymddidoliad yma, fy rhai annwyl, am ychydig eto, yr wyf wedi hollol flino ar y bywyd diroddiol ac enbydus hwn ac wedi penderfynu mai y wibdaith nesaf a fydd fy olaf. Yr ydwyf wedi casglu digon o gyfoeth i'm galluogi i fyw mewn llawnder mewn rhyw wlad arall. Ni ymadawn â'r wlad hon y sydd yn garch gormes a gweithredoedd o anghyfiawnder a barbariaethwch, ac mewn rhyw gongl heddychol a thawl o'r ddaear. Ni fyddwn fyw yn foddlawn yn gymdeithas ein gilydd gan ymddedwyddu hefyd yn ein bachgen tlws. Bywyd teilwng yr hwn mi obeithiaf a wna iawn i ryw fesur am iddo ei dad yn y presennol. Yr ydwyf yn hollol fodlawn, annwyl Ernest, meddai Kate, i ganlyn eich tynged chwi i unrhyw ymestyn. At wyneb y ddaear. O, na fyddai ffawd a'n drugorog, ac na roddid i chwi dychweliad buan a llwyddiannus. O, gan y nefoedd, nad hwn fyddai y tro olaf i chwi fyned i ffwrdd. A ni ellwch, annwyl Ernest, ein cymryd ni gyda chwi yn awr, a rhoddi i fyny y meddwl am y trip olaf yma? Nid wyf yn gwybod pam, ond y mae fy nghalon i yn proffwydo drwg, ac an fy ngwneuthur yn hynod o anesmwyth wrth feddwl am adael â chwi y tro hwn. Chwarddodd Ernest ei hofnau i ffwrdd ac ymdrechai ei chysuro. Roedd ei ymrwymiadau yr ochr arall i'r môr yn gyfryw nad oedd posibl iddo ymddwyn yn wahanol i fel yr oedd wedi cynllunio. Gan dymuno arni gadw ei hysbryd i fyny, a'i chofleidio drachefn a thrachefn, ebe o'r diwedd a ymryddhaodd o'i gyfeillion, a chan gymryd ei faban bychan hoff i fyny o'i gadair ac o'i gwsg, efe a argraffodd gusan gynnes ar ei foch. Disgynnodd daeargryn poeth ar ei rudd fechan, ac i guddio llawn o deimlad nas gallai mwyach ei orchymyn yn ôl, rhuthrodd Ernest allan i'r nos ac i'r tywyllwch. Cyfeiriodd ei Gymru tua Ogof y Cawr. Yr amgueddfa yr adawsai gyfarfod y dynion ynddi, cwmni o gymeriadau disbrad oedd y rhai hyn, hollol diofal o fwyd a chymeriad. Pwy a dybiai mai yr un oedd yr hwn fynedai yn ôl a blygai gyda thynerwch tadol uwchben ei fab yn tlws, ac a wasgai ei wraig dyna yn gariaidd i'w fynwes? ac y sydd yn awr gyda llais taranllyd a symudiad eofn a phenderfynol yn arwain y griw filenig hyn yn eu galwedigaeth angyfiawn a drygionus, creaduriaid nad ydynt yn gofalu am neb, nac yn ofni neb na dim ar wyneb y ddaear, ond y neb y sydd yn awr yn eu gorchymyn gyda llaw gref yn ol ac ymlaen wrth ei ewyllys. Erbyn hyn, yr oedd y cwbl yn gyffro a therfysg. Mewn ychydig iawn o amser, yr oedd y llwyth i gyd wedi ei dwyn i dir, y dwylaw eto ar fwrdd yr helfad, yr angor wedi chodi a chwithau wedi llithro yn ddistaw allan i'r bay. Wedi rhoddi pob modfedd o gynfas i fyny, yr oeddynt yn fuan eto yn aredig y dyfroedd dyfnion allan yn bell, a phen y llestri yn cyfeirio at lenydd La Belle France. Er gwaethaf y tywyllwch, gellid gweled napcyn gwyn yn chwifio ar fwrdd y bad. Dyrchafodd Kate waedd o gyni, a chan syrthio ar ei gliniau, offrymodd wedi daer at y Duw Hollalluog Ar iddo wylio dros ac amddiffyn ei gâr, a'i ddwyn yn ôl iddi yn ddiogel o'r peryglon lawer yr oedd yn awr eto yn rhuthro allan iddynt. Parhaodd i syllu ar y dyfroedd tywyll, tra y tybiai fod cysgod y cwch heb lwyr diflannu. Yna, yn bryderus a blin, trodd i'w thŷ ac i'w gorffwyllfa. Nid i gysgu yn wir. Yr oedd ei chalon yn rhy glaf gysgu, ond i anadlu i'r nef ochnedau a gweddïau cyson am ddychweliad buan a sicr ei hannwyl ŵr.